Moien, sinn ech live? Ech mengen déi Kéier sinn ech e bëssen ze fréi, he? Ass dat méiglech? Ass net schlëmm. Léiwer ze fréi wéi ze spéit. Kann ech nees ufänken mat mengem Gejéimers. Geet awer den Toun. Ja geet. Jo, wat soll ech vill zielen, he? Haut hunn ech déi éischte Kéier Microsoft Teams probéiert. Naja, erëm Knäppecher, erëm Saache fir erauszefannen an ech hunn och déi éischte Kéier mat Microsoft Forms geschafft. Jo, d'Technik bleift net stoen, he? An dat ass jo och iergendswéi positiv. Mee heiansdo froen ech mech, ob mer eis net selwer d'Liewen ze schwéier maachen an esou vill Plattformen an esou vill Programmer an elo gëtt et och Google Meet, ne? Wat fir ee wäert sech duerchsetzen? Ech weess et och net méi. Ma da kucke mer mol ob schonn een do ass. Michèle ass do, den Elton ass do, den Zara ass do. Merci Sarah, den Toun ass excellent, dat ass wichteg. Maja, da fänke mer un. Fir d'éischt emol Moie Pascal. Eng kleng Beschreiwung vum Bild. Jo, wat gesitt der op der Foto? Wat fir e Land ass dat? Wat fir eng Stad? Kennt der déi Plaz? Kennt der dat Gebai? Schreift mer är Remarken am Chat. Voilà, haut si mer den 20. Mee, do steet et, 20. Mee, et ass 9 Auer. Wat schreift der mer da Schéins? Moien Thea, moien Amadou, moien Shunhui Wang. Jo, kennt der déi Plaz? Wësst der wou dat ass? Jo, nee, vläicht stéiert iech mäi Logo. De Jérôme ass erëm op sengem Ego-Trip. Sou, ech kann och d'Kamera ewechmaachen. Ah, da, da gesitt der deen doten. Dee misst ech eigentlech och ewech kënne maachen. Wat schreift der mer da Schéins do? Ah, elo komme schonn d'Äntwerten. Richteg. An deen do elo? Ah, dat ass deen do. Dee kann ech ewechmaachen, jo. Da kënnt näischt. An dann deen do, wat fir een ass dat? Jo, dee kann ech och ewechmaachen, da kënnt och näischt. Sou, elo ass néierens méi Jérôme Lulling. Ass awer och net schéin, he? Der kënnt ëmmer nach subscriben. Also maan ech mol deen. Ah nee, dat do ass eppes aneschters. Elo fannen ech mech net méi erëm. Elo hu mer dat. Äh, jo, dat do ass jo schlau, Jérôme. Lo weess ech net méi, wou ech sinn. Hëllef! Ah, dee steet awer elo erëm do. Allez, ech maache mol d'Kamera erëm un. Wou ass d'Kamera? Jo, do. Zack. Abbaye Neumünster, Eugenia, Moie, wéi geet et? Gisèle, Moie Gisèle. Gisèle, ech hat elo grad eng Sessioun am Zoom an do hu mer och Breakout Room gemaach an d'Schüler konnten den Ecran net sharen am Breakout Room. Wéi ech dobanne war als Host, do konnt ech e sharen, mee wéi ech gaange sinn, haten si den Ecran verluer. Affaire à suivre. Xuanhui Wang, Ech géif froen, ob de Gemengebüro elo op ass. Xunhui Wang, Also dat géing mech wonneren. Ech mengen net, datt de Gemengebüro am Moment op ass. Ech soen och firwat, well et ass elo 9 Auer an ech mengen net, dass déi elo nach schaffen. Mee et weess ee jo ni, kanns jo mol probéieren. Huet soss een nach eppes do geschriwwen? Jo, d'Sarah, jo, dat ass d'ABI, d'ABI Neumünster, Abtei Neumünster. Dir Pascal freet, ass d'Péitruss och do? Wee weess dat? Ass dat d'Péitruss? Da wéi heescht dee Floss? Maja, da géing ech proposéieren, datt mer eis emol, wéi nennt een dat? Save the fish. Lo misst erëm alles do sinn, jo. Larsol, gudden Owend. Da kucken ech mol hei, wat se bei Wikipedia schreiwen. Neimënster Neimënster, offiziell Centre culturel de rencontre Abbaye de Neumünster, ass en ëffentlecht Etablissement an e Kulturzentrum am Gronn an der Stad Lëtzebuerg, deen duerch e Gesetz vum 24 Juli 2011 geschaf gouf an zanter 2004 a Betrib ass. Den CCCRN, CCRN, jo, wee kennt dat net, CCRN, Centre culturel de rencontre Neimünster, kritt all Joers, Stand 2019, donc c'est ce que disent les données de 2009, eng Dotatioun vum Staat vun enger Enger ici c'est environ approximately 3,9 Milliounen Euro fir seng Aktivitéiten. Oh, esou vill Suen! Wat maachen déi mat all deene ville Suen? De 25 Abrëll 2005 gouf do de Bäitrëttstraité vu Bulgarien a Rumänien zu der Europäescher Unioun ënnerschriwwen. Wow, dat ass jo historesch! Vue vum Stierchen op de Parvis vun der Abtei Neimënster. Ma da kënnt der Iech dat jo mol alles eng Kéier ukucken, d'Geschicht vum Gebai, eng Benediktinerabtei mat donc des Moines, Monks. An interessant ass virun allem hien hei, de Robert Bruch, Yuppi! Robert Krieps huet och e Sall. Lucien Wercollier, Kräizgank, wow! Schéin, de Parvis, Administratioun, ouais, lauter Superstaren. Also, da kopéieren ech Iech de Link hei iwwer d'Abtei Neimënster. D'Gisèle schreift, Ech mengen dat ass d'Uelzecht. Maja, da kucken ech mol, ob hei eppes am Artikel iwwer de Floss steet. Jo, hei steet, De Parvis grenzt mat 3 Säiten u Gebaier vum Kulturkomplex a mat enger Säit un d'Uelzecht, direkt vis-à-vis vum Stierchen. Pascal, 't ass net Péitruss. Dëdong. Verluer. Redoubler. Case de départ. Jo, also d'Abtei Neumünster, an do ass de Sall Robert Bruch an hei ass de Robert Bruch. A wee kennt de Robert Bruch net? Hien ass de Superstar ënnert de Lëtzebuerger Linguisten. Mir verdanken dem Här Bruch ganz vill. Hien ass 1920 gebuer an 1959 an engem Autosaccident leider mat 39 Joer ganz fréi verstuerwen. Ech duerft nach eng Kéier mat senger Fra, mat senger Wittfra schwätzen. Déi ass entretemps awer och dout. Jo, an en huet eng super kuerz Grammaire iwwer d'Lëtzebuergescht geschriwwen, ganz vill Artikelen och iwwer d'Schreifweis vum Lëtzebuergeschen an och, wat huet en nach alles, en Atlas, also Sproochenatlas, Dialektologie an da sinn och Stroossen no him benannt hei zu Lëtzebuerg. Also en ass Ganz bekannte Personnage a ganz wichteg fir eis Sprooch, de Robert. A vläicht kënne mer eng Kéier méi am Detail op deen Här zeréckkommen, awer net haut, well ech hunn e mega chargéierte Programm an derfir proposéieren ech dann och direkt domadder unzefänken. An dat ass hei. Niveau A1 2. Dëse Cours ass fir meng Klasse bei der Gemeng Lëtzebuerg, dat ass eng Kéier A1 2, pardon, an dono A2 1. An dat ass Säite 92 fir déi wou d'Buch hunn. Sandra, salut Sandra. An jo, Sandra, du bass dach och normalerweis a mengem Cours an ech hat d'Barbara an Sarah, déi waren haut bei mär an der Klass. Ech hunn dann ëmmer d'Feuille de signature, déi ech dann ausfëllen. An d'Marie-Line schreift mer, huet mer eng Mail geschéckt, Marie-Line, Moien, si géing ëmmer de Videochat kucken, mee si géing net, wéi nennt een dat, si géing sech net connectéieren via Zoom, well si weess net richteg, wéi dat mat deem Programm funktionéiert. Indira och. Also wann der e Problem hutt, schreift mer e Mail, mär kënne vläicht iwwer Telefon kucken eng Léisung ze fannen. Méi kann ech net proposéieren. Voilà. Larsol schreift, ze jonk fir ze stierwen. Jo Larsol, am Liewe gëtt et esou eppes, oder allgemeng, dat gëllt elo net nëmme fir eenzel Persounen, mee dat heescht Aarschkaart. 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 An et ass verréckt, wann ee kuckt, wat fir katastrophal Schicksaler verschidde Leit kruten, wéi eekleg d'Liewen et mat engem heiansdo mengt. An de Robert Bruch, also och nach Zwangsrekrutéierten, deen hat keen einfacht Liewen, dat c'est le moins que l'on puisse dire. Bon, also komme mer zeréck bei eis Lektioun. A wat méchs du dann elo? Et qu'est-ce que tu fais maintenant? And what are you doing now? Dat ass d'Verb maachen, elo, maintenant. Lauschtert a liest den Dialog an dat ass 10 Joer Conveniat. Conveniat kënnt vum laténgeschen convenire, venir ensemble, to come together right now. Aspargo, Moien. An dat ass eng Traditioun hei zu Lëtzebuerg, déi vill Leit maachen, fir Klassekomerode vu fréier, hein, des anciens camarades de classe, on peut se revoir, se raconter sa vie, we see us again ten years later, what happened with your life an esou weider. Conveniat. Dat ass natierlech eng super Saach fir déi, déi hiert Liewe reusséiert hunn, ha, Fra, Kanner, Haus, Job, alles picobello. Mee fir déi aner, wou d'Aarschkaart kruten, ass dat natierlech net esou super, ha, keng Aarbecht, Keng Fra, kee Mann, keng Famill, keng Kanner, keen Haus, näischt. An normalerweis sinn dann och déi Leit, déi net reusséieren, déi ginn net gären op de Convenien. An déi wou reusséieren, jo déi wëllen natierlech, hei kuck, kuck, hei komm, komm. Enfin. Lëtzebuerger ass geféierlech. It's dangerous. Als 10 Joer Convenia, dann hu mer 4 Persounen, dat ass d'Joëlle, d'Lynn, de Jacques an de Pit, also zwee Typen an zwou Fraen. An dann hutt der dat hei schéin ofgegrenzt mat de Punkte, mat de Faarwen, alles schéi propper faarweg, bunte Smarties. An dann hutt der hei nach en drënner, Dir hutt Informatiounen iwwer de Patrick, schafft an der Grupp a schreift d'Gespréich fäerdeg. Ech hätt Iech jo gebieden, dat fir haut ze preparéieren. Ech si sécher, dat huet och jidderee vun Iech gemaach. Michèle schreift, Mir heeschen dat, mir nennen dat eng 10 Joer Reunion, ten years reunion. Ah sou. Mir soe Convene. Dat muss net ëmmer mat der Schoul ze dinn hunn. Dat sinn och Aarbechtskollegen, déi sech erëm begéinen oder a Veräiner. Also do si vill Méiglechkeeten. An do ass een, de Patrick, deen ass net do. An da froe se sech, jo, wat ass mam Patrick geschitt? An dono ass nach hei, liest d'Gespréich elo haart zu 4. An that's it. Dat ass also kee grousse Programm haut fir den A12. An da proposéieren ech Iech elo deen Text eng Kéier ze lauschteren. So you can listen to the radio. Jo, da weess ech erëm net wat fir eng Nummer. Ginn ech mol erëm eropkucken. 154, Jérôme, kuck den 154. Sou, do ass den 154. An da maache mer hei den Toun aus. Lauschtert a liest d'Gespréich. A wat mëss du dann elo? Ech schaffen op enger Bank. An du, Joël? Ech si Franséischproff, mee ech schaffen de Moment net. Ech hunn zwee kleng Kanner. Wéi al sinn deng Kanner dann? De Sam huet elo 6 Méint an d'Lea huet zwee Joer. Hues du och Kanner? Nee, mee meng Fra erwaart. Et ass fir September. Oh, super! So, an du, Lynn? Mäi Meedchen Nina huet 5 Joer. Säi Papp an ech si gescheet, mee ech hunn elo zënter 3 Méint en neie Frënd. Dat freet mech fir dech. Wien ass et dann? Kennen ech hien? Nee, du kenns hien net. Hien heescht Jules, hien huet 40 Joer an hien ass Architekt. Hie kënnt aus Frankräich, mee e wunnt schonn 10 Joer hei zu Lëtzebuerg. Mir ginn allen zwee gär schwammen a mir hunn eis och an der Schwämm kennegeléiert. So, wou ass d'Sabrina? Kënnt hatt den Owend net? D'Sabrina ka leider net kommen, hatt huet d'Gripp. Oh, dat ass awer schued. Ass hatt nach ëmmer sou flott? Jo, natierlech. Mee maa der keng Illusioune, Jacques. Hatt ass zënter 4 Joer glécklech bestuet. Seriö? So, an de Patrick, wou ass hien dann? Ech weess et net. Ech och net. Ech hu Kontakt mam Patrick. Hie wunnt am Ausland a kann net kommen. Huet een eng Fro? Hutt der alles verstanen? Verstanen? Also mir nennen dat och nach op Lëtzebuergesch de Beschass. De Beschass. Wéi nennt een dat op Englesch? Wéi nennt een dat op Franséisch? Weess dat ee vun Äech? Muss ech dat am Internet nokucken? Da kucke mer dat no. Sorry Robert. LOD.lu De Beschass. De Beschass, Ragot, propos malveillant, Klaatsch, an am Engleschen slander, malicious gossip. Jëpp. Dat ass e wichtegt Thema hei zu Lëtzebuerg. Also hie schafft op enger Bank an hatt ass Franséischproff, also alles optimal. Wéi al sinn deng Kanner? Hues du och Kanner? Nee, meng Fra erwaart, elle attend un bébé, she's waiting, she's expecting one. 't ass fir September, oh super. An dann so, dat ass och, gëtt ganz vill benotzt am Lëtzebuergeschen, fir e Saz unzefänken. So, en, et vous tirez le o, so, dis une fois, et alors, so, an du, Lynn? Mäi Meedchen Nina huet 5 Joer, säi Papp an ech si gescheet, oh. Den Workout, ça pas marché. Elle dit säi Papp. Social distancing. C'est son père, j'en ai rien à cirer. Ah jo, mee ech hunn elo zënter 3 Méint en neie Frënd. Hallihallo, un nouveau copain, un nouveau petit ami, un nouveau Jules. She has a new partner, a new boyfriend. Dat freet mech fir dech. L'autre, c'est qui là? Joël, elle dit, Dat freet mech fir dech. Je suis content pour toi, mon oeil. Wien ass et dann? Kennen ech hien? Oh, she wants to know, elle veut savoir qui c'est. Nee, du kenns hien net. Hien heescht Jules an esou weider. Bon. An dann dee Gringen, ah, dat ass de Jacques. So, wou ass d'Sabrina? Hatt kann, c'est elle ne peut pas, she cannot come to, unfortunately. Hatt huet Gripp, dat ass awer schued. Ass hatt nach ëmmer sou flott? Wow, wow, hie le dragueur, hein. D'Sabrina war warscheinlech dat schéinste Meedchen aus der Klass. She was the beauty queen, elle était la reine de la classe. Jo, natierlech, mee maach der keng Illusioune, Jacques, hatt ass zënter 4 Joer glécklech bestuet, happily married. Sérieux? Lui, il est déçu. An de Patrick, wou ass hien dann? Ech weess et net. An da seet en, ech hu Kontakt mam Patrick, hie wunnt am Ausland, he's living in a foreign country, à l'étranger, an hie kann net kommen. Oh, a wat proposéiert der da fir de Patrick? Moien Alexandre. Michèle, alles an der Rei. Ok, also wat wëllt der, wat ass dem Patrick säi Liewen, wou wunnt de Patrick, wéi ass säin Hobby, wéi ass säi Beruff, wéi ass seng Familljesituatioun? Ech huelen un, datt heen am Ausland ass an elo net super réusséiert huet, well soss géif hien och kommen. S'il avait bien réussi sa vie, il serait aussi venu, croyez-moi. Just to brag, pour se vanter. Ma Rolex, c'est une Rolex invisible, elle est incroyable. Ma Porsche. Meng Rolex, mäi Porsche, meng Villa, meng Piscine, voilà, bla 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 bla. Jo, hie wunnt am Ausland, Michèle. Wou wunnt hien am Ausland ongeféier? Wat fir eng Géigend? An Ägypten, an Australien, an Afrika, an Amerika, a Russland, a China, um Nordpol, an Alaska, kee weess et. Nee, dir hutt näischt preparéiert fir haut. Ech si ganz traureg. Personne ne me prend au sérieux. Nobody takes me serious. Be careful. Ja, also Wunnuert, loosse mer soen, hie wunnt zu Sydney. Säin Hobby ass Golf spillen. An Beruff, hien ass Manager. Michèle, mir wëssen et net. Ech weess, du muss dat erfannen. Lachsoll, de Patrick ass Ingenieur, jo. An d'Familljesituatioun, hien ass bestuet mam Megan Fox. Jo, also mega Succès. An Afrika, schreift d'Sarah. Ma da kucke mer eis d'Léisung un, wat si eis hei proposéieren. Si hunn och e klenge Résumé iwwer de Patrick geschriwwen. Do, jo. Ech hu Kontakt, also dat ass e Beispill, hein, Dir kënnt natierlech eng aner Story erfannen, dat ass egal. Ech hu Kontakt mam Patrick, hie wunnt am Ausland a kann net kommen. Am Ausland, Positioun, Ah sou, wou wunnt hien? An Amerika, zu San Francisco. Seng Fra ass Amerikanerin, hie wunnt schonn 3 Joer do. Wow! Hien huet e Puppelchen, den Jack. Hien huet elo 8 Méint, he has a little son. Wat schafft hien, weess du dat? Hien ass Schauspiller! Oah, e Lëtzebuerger dee Schauspiller gëtt! Hihihihi! Hollywood! Patrick goes to Hollywood! Hahaha! Wat schafft hien dann, weess du dat? Hien ass Schauspiller, a senger Fräizäit spillt hien an enger Band! Jo, an déi Band déi heescht U2. Seriö, dat sinn interessant Informatiounen. E Conveniat ass eng flott Saach, yeah. Bon, malicious gossip. Stranger in a strange land. Dat ass ze vill interessant. Ech hunn zum Beispill eng Aarbechtskolleegin, déi bretzt ëmmer mat, wann alles klappt, Oh, alles ass super, a mäi Mann ass glécklech a meng Kanner si glécklech. A bemol huet et näischt méi gesot. Suddenly she didn't say anything. What happened? Qu'est-ce qui est arrivé? Nobody knows. Jo, dat war d'Geschicht vu Wunnuert, Hobby, Beruff, Familljesituatioun. Ok. Liest d'Gespréich elo haart zu 4. Dat hu mer net gemaach. Ech, ah dach, mir hu jo den, de Fichier gehat. Elo hat ech scho gefaart, ech hätt de Mikro erëm net ugemaach. Michèle, net zu San Francisco, firwat? The Flower People, If you go to San Francisco. Dat ass dach eppes hei fir heen. Wou ass en? Wou bass de? Superstar, do, jo. Be sure to wear some flowers. Allez. Special Effects. Jo, Convenient ass eng flott Saach. Dat hänkt dovunner of, wann s de Frënn erëmgesäis, éierlech Frënn, des amis honnêtes, oui, firwat net? Mee déi meescht sinn nach nëmme jalous. Bon, d'Leit si frou, wann et engem schlecht geet. People are happy if you are down. Les gens sont contents quand vous allez mal. Nee. Oh, Jérôme, du iwwerdreifs. Tu exagères, Jérôme. Wahrscheinlech. Also, op ee Bléck, at a glance, sur un coup d'oeil. Klenge Rekapitulatif. Also, dat ass dann erëm formell, informell. Ass dat Äre Mann? Ass dat däi Mann? Jo, dat ass mäi Mann. Nee, dat ass mäin Noper. Wéi heescht Är Frëndin? Wéi heescht deng Frëndin? Meng Frëndin heescht Megan Fox. Wéi al ass Äert Meedchen? Wéi al ass däi Meedchen? Mäi Meedchen huet 10 Joer. Wou wunnen Är Geschwëster? Wou wunnen deng Geschwëster? Frères et sœurs, siblings, Meng Geschwëster wunnen an Australien, zu Sydney. I don't care. Wéi fannt Dir de Felix? Ech fannen hien super. Fannen, c'est How do you rate him? Comment vous le trouvez? Wéi fënns du d'Manuela? Ech fannen hatt genial. Fannt dir de Sébastien flott? Jo, ech fannen hie flott. Fënns du d'Sonja sympathesch? Nee, ech fannen hatt net sympathesch. Fannt dir e Schnauz flott? Schnauz? Moustache? Jo, ech fannen dat flott. Fënns du laang Hoer flott? Nee, ech fannen dat net flott. Also net virdrun net vergiessen. Kommt dir haut an de Cours? Nee, et ass mir schlecht. Je dois vomir, ech kann net kommen. Kënns du haut an d'Schoul? Nee, ech si krank. Michèle schreift, Schadenfreude. Alexandre, Ass et all 10 Joer oder nëmmen eemol? Dat hänkt dovun erof. Normalerweis ass et all Joer, all 5 Joer, all 10 Joer, wéi sech dat alt fënnt. Jo, Michèle, Schadenfreude, dat ass dat däitscht Wuert. Dat soe mir och am Lëtzebuergeschen. An dofir gëtt bestëmmt eng super Iwwersetzung am Engleschen, déi ech awer net kennen. Kommt haut an de Cours, kënns du haut an d'Schoul? Pardon, dat ass alles Mouvement. Nee, ech si krank. Gitt Dir mat an de Kino? Nee, et deet mer leed, ech hunn d'Ae wéi. J'ai mal aux yeux, my eyes are hurting. Gees du mat Tennis spillen? Et deet mer leed, ech kann net, ech hunn d'Hand wéi. My hand. Sou. Dann hate mer och de Possessiv gesinn, mäin, däin, säin, ären, meng, deng, seng, är, an Neutre, mäin, däin, säin, äert, a Pluriel, meng, deng, seng, är. An ëmmer drun denken, de Féminin an de Pluriel sinn hei d'selwecht, mäi Papp, deng Mamm, säi Meedchen, är Kanner. A passt op op den n, deen ewech ka falen, mäin Enkelkand, säin Neveu, den Aarm, mäi Bopi, säi Meedchen, ja, il y a le n qui tombe devant le m, an de Kapp. Michèle seet, mir soen et och op Englesch. Freud. Amadou, Schnauz oder Schnurres? Dat ass genee dat selwecht. It's exactly the same. An da komme mer schonn bei d'Verben. An zwar hu mer do eng Kéier déi reegelméisseg an eng Kéier déi onreegelméisseg Verben oder Modalverben. Déi hu mer och, also do hu mer eben ee Modalverb, reegelméisseg, onreegelméisseg. An hei ass en T, reegelméissegt Verb, well Verb ass sächlech. Dann hu mer sichen, to, to look for, chercher. Donc c'est régulier parce qu'il y a rien qui change au radical. Nothing changes here. It's only the ending that changes. Ech sichen, du sichs, hien, si, hatt sicht, mir sichen, dir sicht, si sichen. Wat sichs du? Ech siche meng Schlësselen. Fannen, ech fannen, du fënns. Hei, dat ass rout. Firwat ass et rout? Well dat ass onreegelméisseg. Hien, si, hatt fënnt, mir fannen, dir fannt, si fannen. Ech fanne meng Schlësselen net. An Modalverb, dat ass d'Verb kënnen. Ech kann, du kanns, hie kann, mir kënnen, dir kënnt, si kënnen. Donc dat heescht pouvoir, she can. An kënnen ass net einfach. Firwat? Well do hutt der Verben, déi gläichen deem. A wann der an Ärem super Buch op Säit 110 gitt, hoppla, dann hutt der hei déi genial Verbentabell. Verbentabell, dat erënnert mech dach un eppes. An dann hu mer hei déi 3 Verben kennen, kënnen a kommen. An déi gläiche sech, oh, Katastroph, they are almost the same, they look the same, they sound the same. Ech kennen, I know him, ech kennen hien. Ech kann dech net héieren, I cannot hear you. Ech kommen den Owend, tonight I will be there. Sou, an hei hutt der souguer och d'Phänomen vum Homonym, mir hate jo scho vum Homonym geschwat bei de Partitivpronomen an de Partitivartikelen. Hei hu mer och erëm e flotten Homonym, an zwar Dir kennt, kennt Dir hatt? Do you know her? Est-ce que vous la connaissez? Kennt Dir hatt? Äh. Lo hunn ech eppes falsch gemaach. Nee, dat ass falsch. Jo, jo. Ech mech, ech hunn schonn esou dacks richteg gemaach, dës hunn ech falsch gemaach. Hei ass et. Äh, kënnt. Dir kënnt kommen. You can come tonight. Dir kënnt. Dir kënnt mech eppes froen. You, you, Pluriel, you, you can ask me. Vous pouvez me poser une question. An dann kommen. Hie kënnt. Hie kënnt den Owend net. Ce soir, il vient pas. Dat ass also zweemol Dir kënnt an hie kënnt. Homonym. Net einfach. Michèle schreift, Ech siche meng Séil. Ee Momentchen, ech googelen. Michèle Fischer, Google. Oh, ech hu se fonnt. Wëlls de se? Ech verkafen der se. I sell it to you. Susi B. Oui, jo, dat ass net einfach. Huet een eng Fro? Also dat sinn déi Geschichten do. Ware mer Säite 46? Wou ware mer elo? Am Buch. Jo, 100, also 91 hu mer gemaach. Wat méchs du dann elo? 92. An hei war dann de Rekapitulativ. A passt eben op op d'Verb, d'Modalverben kënnen. Dir kënnt ass net dat selwecht wéi hie kënnt. Hie kënnt den Owend net, ce soir il vient pas. Dir kënnt kommen, vous pouvez donc venir. So tonight he will not be there, so you can come. Schreiwen ech dat Faust? Ja, Michèle, schreiwen ech dat. Dir kënnt den Owend kommen, hie kënnt net. Zum Beispill Dir invitéiert een an Dir so, an hie seet, ah, ech kommen awer nëmme wann hien net kënnt. So I, I will only attend if he's not there. Je serai seulement là si lui il vient pas. Et vous dites, Dir kënnt kommen, vous pouvez venir. Hie kënnt net, he, il ne vient pas. So you can come, he will not be there. Dir kënnt den Owend kommen, hie kënnt net. Hoppla, wat war dat do? Ah, ech hunn Angscht. Jo, ech hat haut de ganzen Dag Problemer mam Internet, hä? Et sinn andauernd Connectiounsproblemer. Also wann alles zesummefält, sorry, et ass net gär geschitt. An dat war et dann och schonn fir den A1 zwee. Nächst Kéier maache mer d'Säit 94 a 95, dat ass Land a Leit, bekannt Lëtzebuerger, bekannt famous people, des gens connus. An dat sinn déi zwou Säiten. An kënnt der, wann der e bekannte Lëtzebuerger kennt, da kënnt der jo hei eppes preparéieren. Ech liesen dat da vir, I will read it. Ech weess net, Lars ass do. Merci fir déi flott Iddi. Ha, ech muss den Text nach iwwersetzen a verbesseren. Eng ganz gutt Iddi. Ech schécken en zeréck. Ech muss just drun denken. Bësse vill Stress am Moment. Sou. Dat ass dann da. An dono ass d'Buch fäerdeg fir den A1 zwee. Da kënnt eng kleng Widderhuelung an nach Exercicer an nach Grammaire. A mir hunn awer nach gutt 3 Woche Cours, also muss ech mer vill Saachen iwwerleeën oder mär fannen nei Saachen, ech hu keng Anung. Ëmmer, et sinn ëmmer iergendwelch Saachen, déi een nach ka maachen. Sou, also dat ass da fir d'nächst Kéier. Vergiesst net, Säit 94 a 95, wann ech gleeft, ze preparéieren. Dat ass dann d'Buch A1 zwee. An da komme mer bei dat anert Buch, an dat ass d'Buch A2 eent. Voilà. An do si mer Säite 46. A2 eent. Jo, Larssol, dat ass net einfach, ech weess. Homonymen, dat ass wierklech une mer à boire, pour pas dire autre chose. It's quite, it's quite painful to not say anything else. Also, dat ass, den Titel ass Dem Christian säin Dag. Donc, c'est à Christian sa journée. Lauschtert den Text, Wou war de Christian haut schonn? Il était déjà où aujourd'hui? An dann hutt der hei d'Méiglechkeeten, De Christian war schonn an der Crèche, am Bistro, am Reesbüro, um Büro, op der Bank, op der Post, um Passbüro, op der Gare, bei der Nopesch, beim Bäcker. An, dat ass fir Gebaier, op, dat ass wann e Guichet do ass, a bei, dat ass fir bei Persounen. An Dir musst oppassen, net nëmme lauschtere wou war hie schonn haut, où est-ce qu'il était déjà aujourd'hui, mee Dir musst och an deem nächsten Exercice dann am Nummer 3 steet, lauschtert nach eng Kéier, wuer muss de Christian nach goen, donc où est-ce qu'il doit encore aller, where does he still have to go to, an do hutt Der dann déi aner Optiounen. Awer dat ass dann dës Kéier am Mouvement mat Akkusativ, de Christian geet nach an d'Crèche, an de Bistro, an de Reesbüro, op de Büro, op d'Bank, op d'Post, op de Passbüro, op d'Gare, bei d'Nopesch, bei de Bäcker. See the difference? An der Crèche, Position, an d'Crèche, Movement. Susi B. Merci pour vos cours. Ma gär geschitt, Susi. Ech hoffen, et hëlleft. I hope it helps. Jo, dann kënnt der eng Kéier gutt oppassen. Ech loossen den Text da lauschtere, eng Kéier ofspillen. An dann lauschtert gutt no, wou war hien an wuer muss hien nach goen. Dat ass e bëssen tricky, hein, dat ass e bësse schwéier, c'est un peu compliqué. Also dat ass dat anert Buch, Schwätz Dir Lëtzebuergesch 2, an dat ass den Numero 46, deen ass do. Da maan ech hei de Mikro aus. Lauschtert den Text, Wou war de Christian haut schonn? Kräizt un. Wat een Dag! Haut hunn ech awer wierklech ee volle Programm. Sou ee Congé parental ass schéin ustrengend. Nee, ech maachen de Geck, ech si frou, datt ech Zäit fir eist Marie hunn. Mee lo ass hatt an der Crèche an ech gi geschwë schaffen. Also op der Post war ech schonn. A wat soll dann an deem Pak sinn? Ech hat souguer nach Zäit fir e Café am Bistro um Eck. Um Passbüro war ech och schonn, fir mäin neie Pass sichen ze goen. Mee elo gëtt et wierklech Zäit fir op de Büro ze fueren. Et ass schonn eng Auer. De Rescht vum Programm kann ech eréischt muer maachen. Da ginn ech nach op d'Bank an ech muss och nach bei d'Nopesch goen, fir hir de Schlëssel ze ginn. Mir fuere jo de Weekend fort an d'Vakanz. Muer ginn ech dann och nach an de Reesbüro eis Zuchbillete sichen. Lauschtert den Text, Wou war de Christian haut schonn? Kräizt un. Hey, ass schon erëm fäerdeg, ass awer séier gaang. Also dat war dem Christian säin Dag an d'Michèle freet mech firwat ass et dem Christian säin Dag an net de Christian. Dem ass en Dativ. A mir haten dozou och schonn Exercicer gemaach. Mer kënnen déi och nach eng Kéier maachen, awer elo haut net. Dir fannt déi op exercice.lu. Dem Christian, dat ass masculin, c'est à Christian, to whom, Dativ, dem Christian säin Dag ass och männlech, his day, the day of Christian. Bon, an da musst der eben hei ukräizen, wou hie schonn iwwerall war. Da kucke mer d'Léisungen. Larsol schreift, An der Crèche, op der Post. Richteg. Alexandre schreift, Michèle, du hues d'lescht Kéier en Atelier verpasst. Nee, Michèle huet den Atelier net verpasst, well deen ass am Archiv vu YouTube. Dat ass alles do. Alles ass do. Dir kënnt ëmmer erëm nokucken. Der kënnt näischt verpassen. Soulaang wéi YouTube alles online léisst. Maja, da kucke mer eis d'Léisung un. An hei steet, de Christian war schonn an der Crèche, am Bistro, ha, Positioun, op der Post, um Passbüro, dat ass mat engem Guichet, op der ass weiblech, um ass männlech, an soss war en nach néierens. Sou, hie war net iwwerall. De Superstar Michel, Stéphane ass do. Crèche, Michel, is like a kindergarten, a place where you put small children or mais les petits enfants pour qu'ils s'en occupent. An da kommen ech zréck a mäi Manuel. Also, wou war hien? Dat hu mer elo gesinn. An da lauschtere mer elo Wuer geet hien? Also where, wou muss hien nach goen? Où est-ce qu'il doit encore aller? Da kucke mer do d'Léisung. D'Léisunge sinn hei. Also hie geet nach an de Reesbüro, op de Büro, op d'Bank a bei d'Nopesch. An Dir gesitt hei ëmmer den Ënnerscheed um Niveau vum Artikel an d'Crèche, Beweegung, an der Crèche, Positioun. Stefan schreift, Ech krut eppes proposéiert an enger Crèche. Maja Stefan, dat wier déi richteg Aarbecht fir dech, mat klenge Kanner. Da kanns de hinnen erklären iwwer de Coronavirus a Verschwörungstheorien an den Donald Trump, wat hien alles richteg a falsch mécht an de Putin an esou weider. An déi lauschteren der bestëmmt och super gutt no. Stefan. Dat ass eng flott Saach fir dech, éierlech. Sou, da komme mer zeréck an eist Material. Also den, déi zwee Exercicë hu mer gemaach, den eent an den 3. An da lauschtere mer elo den zwee. An dat ass Grammaire. An do léiere mer de Preterit vum Verb sinn an de Preterit vum Verb hunn. Et sinn net vill Verben am Lëtzebuergeschen, déi hunn e Preterit. Dat ass l'imparfait. Normalerweis maache mer d'Vergaangenheet mam Passé composé, mee e puer Verben hunn de Preterit an déi weisen ech Iech da lo, an zwar virun allem sinn an hunn. Ech war, du waars, hie war, mir waren, dir waart, si waren. Oppassen, den a gëtt verduebelt hei, well zwee Konsonanten hannendru sinn. Ech hat, du has, hien hat, mir haten, dir hat, si haten. Hei ass virun allem interessant hatt, hat, hatt, den a ass kuerz, zwéi t hannendrun, had, den a ass laang. She had no children, hatt hat keng Kanner. An da steet hei nach niewendrun, Wat? Schonn 3 Auer? Ech muss séier maachen. Schonn 3 Auer, already three o'clock, I have to hurry up. Déjà trois heures, je dois me dépêcher. Oh, eréischt 3 Auer, c'est seulement trois heures, ech muss nach eng Stonn waarden. I still have to wait for one more hour. Oh, it's only three o'clock, three, yeah, it's only three, three o'clock. I still have to wait for one more hour. C'est seulement trois heures. Donc c'est la différence entre schonn Déjà trois heures. Et eréischt, ah c'est seulement trois heures. Ass och net einfach. Stéphane muss laachen, dat freet mech. Eugenia freet mech. Seet een op Lëtzebuergesch fir fuer Dir op Hamilius oder fuer Dir an den Hamilius? An ech sinn am Hamilius. Bah ech géing soe fuer Dir op den Hamilius, op den Hamilius. Dir kënnt och einfach richteg soen, da si mer 100 Prozent, also et ass fuer Dir, Eugenia, net fir Dir, dat ass och onregelméisseg, fuer Dir Richtung Hamilius, Direction Hamilius. Dat ass ëmmer richteg. That's always true. Perfekt, dann maache mer d'Übungen am Zousatzmaterial. Nummer zwee, Checky, checky, checky. Léisungen, Zousatzmaterial ass hei, jo. An zwar hutt der do déi selwecht Übung, Übung Nummer 8, an déi hutt der an dräi Varianten. A mär spillen d'Variant 3. Firwat? Well do hutt der d'Léisung hei ënnendrënner stoen. Ah. dem Artikel an d'Prepositioun. Awer déi Säit virdrun hei, do hutt Der net déi komplett Léisung. Do feelt den Artikel an d'Prepositioun, déi feelt. An dann hutt Der nach eng Versioun virdrun, mä bon, dat ass jo egal. Also mir spillen d'Variant 3. Et ass alles Positioun. Wou keefs du Brout? Beim Bäcker, an der Bäckerei. Dat steet och hei ënnen, gesitt Der. Beim Bäcker, an der Bäckerei ass duerchgestrach. Firwat gees de esou? Voilà. Dann dat nächst, déi nächst Fro ass, Wou kucks du e Film? Am Kino. Ech kucken e Film am Kino. Positioun. An dann hu mer emmer nach en drëtten. Wou danz du? Ma wou danz du? Ech danzen. Ech danzen an der Disco, à la discothèque. Amadou, fuer dir riicht aus, Hamilius? Nee, nee, riicht aus, dat heescht eppes aneschters, ça c'est tout droit, straight ahead. Mee hei ass Richtung Hamilius. Eugenia schreift, Merci Jérôme. Oder bleift dir am Hamilius stoen? Nee, do géing ech soen, bleift dir um Hamilius stoen. Bleift Dir beim Hamilius stoen? Bleift Dir um Hamilius, um Hamilius géing ech warscheinlech soen. Bleift Dir um Hamilius stoen? Jo, bleift Dir um Hamilius stoen, warscheinlech. Gutt Fro, mä dat ass net ëmmer ganz kloer, leider. Allez, nach een. Wou keefs du Timberen? Timberen, wësst Der, wat dat ass? Timberen, jo. Wou keefs du Timberen? Ech kafen Timberen. Wat hu mer hei? Op der Post! Voilà. Also, dat ass e flotten Exercice. Dee kënnt der jo dann e bësse spillen. An dono kënnt dee selwechten Exercice nach eng Kéier, same exercise, another time, mee dës Kéier ass et Wuer gees de? Where do you go? Vers où vas-tu? Eng Kéier ouni Léisung. Eng Kéier mat der hallwer Léisung ouni Prepositioun an ouni Artikel an eng Kéier mat der kompletter Léisung hei ënnendrënner. Voilà, dat ass dann déi komplett Léisung. An dat spille mer awer elo net direkt. Ech kucke fir d'éischt nach, wat mer nach dono am Buch hunn. Maacht d'Übungen am Zousazmaterial hu mer gemaach. Lauschtert nach eng Kéier, hu mer och gemaach. An Nummer 4, lauschtert den Dialog, ass dat richteg oder falsch? Is it right or wrong? Richteg oder falsch? An dann hu mer hei 6 Sätz, ech maachen iech déi e bësse méi grouss. An zwar, D'Marie war nëmmen doheem nervös. Richteg, falsch? Bon, do steet schonn falsch. D'Marie war bis 4 Auer an der Crèche. Hatt a seng Mamm waren duerno op der Spillplaz. Si waren am Supermarché. De Michel an de Christian waren um Ministère. De Christian brauch Vakanz. An da lauschtere mer den Numero 48. Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Sou, d'Marie schléift elo endlech. Hatt hat haut e puer Problemer fir anzeschlofen. Jo, hatt war haut de ganzen Dag e bëssen nervös, och an der Crèche, huet d'Jeannine mer erzielt. Ech hoffen, hatt gëtt net krank, elo sou just virun der Vakanz. Nee, ech mengen hatt war haut net genuch dobaussen. Wars du net mat him op der Spillplaz? Nee, ech war haut um 4 Auer an d'Crèche sichen an duerno ware mir nach beim Isabelle fir e puer Saache fir d'Vakanz sichen ze goen. Mir hunn nach zesummen e Kaffi gedronk an duerno war et ze spéit fir op d'Spillplaz oder an de Park ze goen. Du has awer nach Zäit fir an de Buttek ze goen. Jo, mir waren nach am Supermarché an duerno direkt heem. An du, has du vill Aarbecht? Jo, ech war haut e bësse spéit um Büro. Ech war jo och nach op der Post an um Passbüro. Am Nomëtteg hat ech eng Reunioun um Ministère wéinst deem neie Projet an duerno war ech nach mam Michel um Chantier. E grousse Programm fir e kuerzen Nomëtteg. Et gëtt wierklech Zäit fir Vakanz. Lauschtert Jo, dat war den Exercice Nummer 4. Hutt der den Exercice doheem preparéiert, da kënnt der an den Chat d'Léisung schreiwen. Also maacht d'Nummer eent dobäi, eent, richteg, falsch, zwee, richteg, falsch, dräi, richteg, falsch an esou weider. Dat wier flott, dat géing mech freeën. Da weess ech, dass der mech seriö huelt an är Lektioun och preparéiert. An da kommt der hei an de Cours, dann ass et eng Widderhuelung. Larsol, zwee richteg. Ech weess et net, he? Schreift mol einfach an dono kucke mer d'Léisung. Schreift einfach alles dran. Zu wéivill sidd der iwwregens? Ech hunn nach net gekuckt. 31! Ech hunn Angscht. Wee kuckt dann mëttwochs owes mäi Videochat fir Lëtzebuergesch ze léieren? Villmools Merci. 31 Leit. Wahnsinn. Jo, dir sidd déi Bescht. Dir gitt mer är Energie. Bon, schreift soss kee méi eppes? Majo, vläicht sidd der awer net déi Bescht. Da kucke mer eis d'Léisung un. Ass méi einfach. An dat ass den Numero 4. Also Nummer 1, d'Marie war nëmmen doheem nervös, falsch. D'Marie war bis 4 Auer an der Crèche, richteg. Hatt a seng Mamm waren duerno op der Spillplaz, dat ass falsch. Duerno op der Spillplaz, dat ass eng Positioun. Larsol schreift, Mir nolauschteren erëm, mir lauschteren erëm no. Ah sou, Dir fannt dat esou schéin, wann ech hei de Klon maachen, he? Wann ech hei de Klon spillen. Hei, kuck emol, he, wat hie sech vill Méi gëtt. Mee mär léieren awer näischt. Nee, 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 nee. Dat ass net schlëmm, dat ass net schlëmm. Mee maacht mer herno kee Virworf, hein, ne me faites pas de reproches, hein. Dir kënnt e Pianist kucke goen, e Concert vun engem Pianist, an dann, Wow, wat kann dee schéi spillen! An da kënnt Dir heem, da kënnt Dir awer, da kënnt Dir heem goen, da kënnt Dir awer net spillen, hein. Do musst Der vill trainéieren, gell Eugenia, vill trainéieren. A si waren am Supermarché, richteg. De Michel an de Christian waren um Ministère, falsch. De Christian brauch Vakanz, richteg. Merci Michel, merci Lassol. An dann, nächsten Exercice, what's next, wat kënnt dann? Oh, Rekapitulatif an wéi sou dacks alt erëm eng Kéier. Mouvement, position, position, mouvement, la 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 la. Ëmmer dat selwecht, ha? Ech hu mär en Imperium opgebaut mat Mouvement, position. Fantastesch. Da fänke mer hei un mat Position, am an dem, um, op dem, beim, bei dem. An do gesitt Der dat Ist-Gleich-Zeechen oder Ass-Gläich-Zeechen. An dat Ass-Gläich-Zeechen, dat heescht, dat ass genee dat selwecht. Dat heescht, Dir kënnt soen am, Dir kënnt awer och soen an dem. You can say both. The same, exactly the same, exactement la même chose. Awer nëmmen an der Positioun, seulement en position. Alexandre schreift, mir brauchen alleguer Vakanz. Net alleguer. Wee brauch keng Vakanz? Wee brauch keng Vakanz? Allez, da rot emol. Richteg. Dance! Boogie Wonderland! De Banannejos, hie brauch ni Vakanz. Totale Loco! Mëll an der Bier. Jo, also am, an dem, um, op dem, beim, bei dem. Wou ass hien? D'Positioun, Hien ass am Buttek, Dir gesitt do déi hellblo Faarf, dat ass männlech, an der Crèche, dat ass weiblech, am Gebai, dat ass sächlech. Männlech a sächlech sinn also d'selwecht. Hien ass um Ministère, op der Post, um Kommissariat, dat ass mat engem Guichet. An dann, hien ass beim Dokter, bei der Nopesch, beim Nadine. An hei, fir, hoppla, Jérôme, näischt Falsches soen, beim Dokter ass männlech a beim Nadine, dat ass sächlech. Déi weiblech Virnimm sinn all sächlech, les prénoms féminins sont tous neutres, the female first names are all neutral. Yes, beim Dokter, beim Nadine, mee bei dar Nopesch. Et vous voyez que la contraction ou la fusion article-préposition, elle n'est jamais possible au féminin. So there is no fusion possible with female words. Bei dar, op dar, an dar. It stays together. Eugenia, Mëll an der Bier. Insane in the membrane. On est fou dans le cerveau. Bier pour dire c'est une poire, mais on l'utilise aussi pour dire la tête, parce que la tête parfois elle a une forme de poire. An dann, wuer geet hien? Vers où? Where does he go? My lovely. Alors, dës, dës Kéier ass et dann Beweegung an de Buttik, an d'Crèche, an d'Gebai, op de Ministère, op d'Post, op d'Kommissariat, bei den Dokter, bei d'Nopesch, bei d'Nadine. An dës Kéier, believe it or not, Unreal, dës Kéier ass weiblech a sächlech d'selwecht, le féminin et le neutre sont identiques. Hahaha, jo, dat ass net einfach, he? Michèle schreift, a flatsch e Feeler, ech sinn ëmmer an der Vakanz, dat ass eng Positioun hei, féminin, ech sinn ëmmer an der Vakanz, mee ech ginn ëmmer an d'Vakanz, dat ass hei Beweegung. An dann hu mer hei de 5 an do hutt Der hei nidden e puer Këschten an an deene Këschte sti Wierder, entweder am am Dativ oder am Akkusativ. An da musst Der déi an déi richteg Rei, an déi richteg Kolonn setzen. Wou ass de Christian? Position, Hien ass op der Aarbecht oder hien ass beim Noper. Positioun, Wuer geet de Christian? Beweegung, Hie geet op d'Spillplaz, hie geet bei de Metzler. Voilà, dat hutt der warscheinlech och doheem preparéiert. A wat schreift den? Alexandre schreift, dat ass den Alexandre deen dat schreift, net ech, ok? Net ech, dat huet näischt mat mär ze dinn, den Alexandre, der kënnt dat am Chat kucken, den Alexandre freet, Gëtt et zu Lëtzebuerg kee feministesche Mouvement oder eng feministesch Beweegung, déi géint déi sächlech Virnimm sinn? Alexandre. Maach eng Petitioun. Whatever. Ech kommentéieren dat léiwer net. Hä? Mir sinn all Brudder a Schwëster. Mir sinn all frou matenaner. We are family. Sou. Also, da musst der dat an déi richteg Kolonn setzen. An dat hunn ech scho fir iech gemaach. Kuckt iech d'Léisungen un. Voilà. Wou ass de Christian? Op der Aarbecht, an der Schoul, an der Apdikt, am Zoo, beim Noper, alles Dativ. Wuer geet de Christian? Beweegung, op d'Spillplaz, bei de Metzler, bei d'Gemeng, op de Maart, an de Supermarché. Also d'Schwieregkeete sinn also ëmmer déi Artikelen, déi do änneren. Ooh, an dann nach 5 Minutten. Allez Jérôme, tommel dech. Wat kënnt dono? Schwätzt mat 3 Persounen aus der Klass. Stellt all Persoun 5 Froen aus der Lëscht. Bon, dat kënne mer elo net hei maachen, well ech jo kee Breakout Room, dat hunn ech awer haut am Zoom gespillt an et huet och do geklappt. Den Alexandre schreift, mir brauche 5.000 Ënnerschrëften, 5.000 Fraen fir d'Petitioun. Stefan schreift, am Däitschen, do ass d'Héiflechkeetsform sie. Am Däitschen net, well do ass d'Héiflechkeetsform sie. Lachsol, ech brauch Bananen. It's raining Bananen! Also, ech liesen iech dat eng Kéier vir an da kënnt der dat doheem mat ärem Partner, Partnerin, Kanner, ech weess net mat weem, kënnt och selwer spillen. Um wéi vill Auer bréngt dir är Kanner an d'Crèche oder an d'Schoul? Ja, dat ass Bewegung. Pardon. À quelle heure vous les emmenez à la crèche? When do you bring them to school? Bis wéi vill Auer bleiwen Är Kanner an der Crèche, dat ass d'Positioun, oder an der Maison Relais? Firwat gitt Dir op d'Gemeng? Wéi dacks gitt Dir bei Är Frënn heem Kaffi drénken? So, combien souvent, how often? Combien de fois? Bei Är Frënn, Beweegung. Gitt Dir léiwer bei Frënn oder an de Restaurant eppes iessen? Beweegung. Bis wéi vill Auer bleift Dir normalerweis op der Aarbecht? Positioun. Wunnt Dir an engem Haus? Positioun, oder an engem Appartement? Positioun. Wéi dacks gitt Dir an de Kino? Beweegung. Wat maacht Dir gär an der Vakanz? Michèle, gesäis de? Ja, Spargo, it's raining bananas. An dann äh, stellt der Iech déi Froen an dono äh, presentéiert äh, d'Äntwerte vun enger Persoun an der Klass. Beispill, de Pedro huet keng Kanner, hie geet op d'Gemeng fir Valorlux-Tuten ze kréien. Hien, äh, wat war das? Hie geet seng Kanner En huet jo keng Kanner, hie geet a fir Wallerson. Hie geet léiwer an de Restaurant eppes iessen, hie wunnt an engem Appartement an esou weider. Kënnt der da probéieren. Larsol, Juppbananne fir ze danzen. Richteg, selbstverständlech. Juppbanannen an Jossbanannen. An zum Schluss hu mer nach eng Kéier déi Übungen am Zousatzmaterial, an déi hate mer scho virdru gesinn, mee ech weisen Iech se nach eng Kéier, an ech si sécher, dass Der se doheem preparéiert hutt. An zwar ass dat eeben dësen Exercice, Variant 3 vun der Säit 47. Hei uewe gesitt Der d'Säit 47, hei ënnen ass 47, de Punkt Nummer 8. Also alles schéi preparéiert. Variant 3, Äntwert op d'Froen. Dir fannt d'Äntwerten duercherneen ënnen an der Këscht. Wuer gees du fir Brout ze kafen? Bei de Bäcker, an d'Bäckerei. Dann hutt der hei ënnen d'Léisung, ech weisen iech déi, An d'Bett, an de Blummebuttek, an de Cours, an de Kino, an de Reesbüro, an de Restaurant, an d'Spidol, an den Zoo, an d'Disco, an d'Schwämm oder Piscine, bei de Metzler oder an d'Metzlerei, op d'Bank, op d'Gare, op d'Gemeng, op d'Post, op d'Spillplaz, op d'Uni, op de Flughafen, l'aéroport, op de Maart. Voilà. Wuer gees du fir Uebst a Geméis ze kafen? Ech ginn op de Maart fir Uebst a Geméis ze kafen. Wuer gees du fir de Fliger ze huelen? Ech ginn op de Flughafe fir de Fliger ze huelen. Wuer gees du fir Blummen ze kafen? Ech ginn an de Blummebuttek fir Blummen ze kafen. Wuer gees du fir Suen ze kréien? Oh jo, dat géing ech awer och gär wëssen. Wou gees du fir Suen ze kréien? Ech ginn op d'Bank. Net onbedéngt. Heiansdo och an d'Disco. Hä? Wann s de dee richtege Partner oder déi richteg Partnerin kenneléiers, dann ass alles an der Rei. Alexandre schreift, Et ass net méi néideg fir op d'Gemeng ze fuere fir Valorlux oder wéi heeschen déi Tuten ze kréien oder ofzehuelen. Si schécken se gratis heem. Net doheem. Doheem ass Positioun. Also Alexandre, ech ginn heem, ech sinn doheem. Mouvement, Position, Mouvement, Position. Firwat op d'Uni an net an d'Uni? Et ass e Gebai. Jo, du kanns och soen, ech sinn an der Uni, mee mir soe gären op der Uni, well dat ass e Campus an et ass fräi an et ass ënnert dem Himmel. Dat huet sech esou erginn, mee Ech schaffen all Dag an der Uni, dat ass dann am Gebai. Mir soen awer, et ass tatsächlech am Moment nach, ech fueren op d'Uni. Uni ass jo och en neit Wuert hei zu Lëtzebuerg. Mir hunn nach net laang eng Uni a virdru sinn net vill Lëtzebuerger op d'Uni gaang. Nom Premièresexamen si se bei d'Gemeng oder Staatsexamen a fäerdeg. Wie weess, vläicht war dat besser. Jo, dat war dann déi Übung. An dann d'nächst Kéier ass d'Übung 8, dat ass erëm e Wiesselspill. Wuer geet d'Lara fir Blummen ze kafen? Hatt geet an de Blummebuttik. Dat ass Kopie A a Kopie B. Mee dat maache mer awer elo net. Ech si fäerdeg mam Programm. Patsch, Pill, 10 Auer. Ween hätt dat geduecht? Da kënnt der dann fir d'nächste Kéier, d'nächste Kéier, dat ass also den Dënschden, kënnt der d'Kapitel An der Crèche preparéieren. An der Crèche kënnt der déi Texter liesen an dann hei musst der ënnerschreiwen, ënnersträichen. Wat ass wichteg, en Argument, wat fir Argumenter si wichteg, wat fir Kritäre si wichteg, fir datt d'Kand an déi oder an déi Schoul geet. An do musst Der kucken, de P ass de Papp an den M, dat ass d'Mamm, déi dat gären hätt. An dann déi nächst Säit, wat hu mer do? All den Dagesoflaf, firwat dann net? An da musst Der hei lauschteren, de 50, an hutt Der richteg oder falsch. Liest a lauschtert, fëllt d'Dialoger fäerdeg aus. Voilà, dat kënnt der dann hei schéi propper ausfëllen. Mam Audio dobäi. An hei musst der regroupéieren, dat ass positiv, dat ass negativ a schwätzt den Dialog zu zwee. Voilà, Monsieur, Dame. Huet een eng Fro? Wou, wou ass mäin. Knäppche fir zeréck an d'Abtei Neumünster. Eugenia, wat heescht Zousazmaterial, Matériel additionnel, Bonusmaterial? Stéphane, ich gehe zur Uni, ich gehe auf die Uni. Jo, Dat ass dann en däitsche Problem. Déi mussen dat dann iergendswéi léisen. Jo, virdru war nach déi Fro mat den Exercicer, dem Christian säin Dag. Maja, da weisen ech Iech deen Exercice nach eng Kéier. Deen ass richteg spannend. Sou, hei ass de Link. Fir d'Michèle war jo do vläicht net dobäi. Hei ass den Exercice. Ech maachen ech e bësse méi grouss. Sou. Also A22, mee och am A12 hunn ech esou en änleche gemaach. Dem, dach, seng, säin, hiren, hiert, hiert. Wéi ass et richteg? Also do musst der fir d'éischt kucken, ass hei männlech, weiblech? Dann ass et dem Tom, dem Chantal säin Auto. Seng Fra, säin Haus, seng Haiser. Wann awer hei vir weiblech ass, dat ass dar Nopesch, la voisine, de female neighbor, da gëtt et hir. An da muss erëm kucken, ah, et ass männlech, hiren Auto, hir Fra, hiert Haus, am Pluriel hir Autoen. A wann hei Pluriel ass, dann ass et dat sinn de Museker hir Instrumenter. An de Saz eent an zwee, allez. Da maache mer deen nach. Wee wëll deen ausfëllen? Den eent an den zwee. Wat schreift der do? Eent, zwee. Kucke ween dat dann erëm richteg mécht oder falsch. Also dir musst ëmmer kucke wat ass männlech, wat ass weiblech, wat ass sächlech. Déi dräi déi spillen, he? Männlech, sächlech ass d'selwecht, mee weiblech, dann ännert erëm alles. Jo, léif Frënn, ass e bëssen däischter heibannen, hätt ech sollte méi hell maachen. Jo, wat ass moar? Ah, moar ass e Feierdag. Ech maachen awer e Videochat moar. Ech hu soss näischt ze dinn. Ech weess nach net iwwer wat. Schaffen der net mam Buch. Alexandre schreift hei, dat ass dem Här Conter säin Hond, jo. An jo, dat Larsol schreift dat och, dem säin. An dann den zwee, dat ass, den Alexandre schreift, dat ass der Madame Conter Nee, Alexandre, net seng. Wann hei weiblech ass, da muss ee mat H ufänken. Hiren Hond. Eh jo, sou ass richteg. An den Tigran schreift och nach den 3, dat ass dem Tom seng Bomi. Dat ass An de 4 huet och ee geschriwwen, Tigran, dem Chantal säi Bopi. Richteg. Déi kënnt der, deen Exercice, dee kënnt der dann doheem nach eng Kéier spillen. Hei ënne riets hutt der d'Léisung. Sou, kritt der gewisen, richteg oder falsch. Gréng ass richteg. An dee selwechten Exercice hunn ech och nach eng Kéier gemaach fir de Level A1, well do kënnt dat och eng Kéier vir. An zwar ass deen hei dem säin, jo, A1, 2. An da klaken ech Iech deen hei an de Videochat, wann ech gleeft. Superstar! Return to Splendor! Huet nach een eng Fro? Da ginn ech erëm séier eraus. Äh, ja, kuckt Äech ëmmer, wann der wëllt, meng Videochatten un, och am Archiv, a virun allem meng Exercicer op exercice.lu, wa se ginn, se ginn net ëmmer. Op Quizlet fannt der och Saachen. A geschwënn fannt der och nach vill méi Material. Also ech si sécher, dass do elo ëmmer an Zukunft ëmmer méi online Material kënnt, och Exercicer. Et ass schued, dass dat elo mat der Corona-Kris eréischt richteg lass geet. Ech hätt och scho ganz gären éischter esou online Exercicer ausgeschafft, mee ech hunn ni esou eng Internetsäit wéi Learning Apps fonnt. Dat war Pech. Well dann hätt ech dat schonn éischter gemaach, well et geet wierklech super einfach. Huet nach een eng Fro, dir léif Leit? Larsol schreift, Merci Jérôme, ma et ass gär geschitt. Vläicht nach mäi Scroller, vläicht nach d'Banann? Wëllt der erëm eng Musek zum Schluss? Wëllt der keng Musek? Nee, net du. Du hei, jo, hien danzt. Wou danzt du? An der Mëtt vun der Abtei Neimünster. Dance! Boogie Wonderland! Sou. Dat ass eng grouss Banann, he. Mär ginn iwwerall. Au revoir Lilia, au revoir Kéijan. Bis geschwënn Eugenia. Keng Fro Kéijan, he. Au revoir Aspargo, merci. Bis muer 21 Auer. Net opginn. Et ass net einfach fir kee vun eis. Sou. Äddi Banannejupp, Banannejupp, net Jupp Banannen, Banannejupp. Au revoir Sarah, dat ass ganz léif. Jo, et ass och ganz léif, dass dir ëmmer nach kucke kommt, he. Dat ass super. Dir hutt mer vill gehollef, éierlech, ganz vill. Méi wéi der mengt. Jo, that's it, he. Wou ass dann d'Musek? Ech kann och erëm d'Musek spillen, he, dat ass kee Problem. Wou ass d'Musek? Do ass d'Musek. Bis moar.